Vamos a ensacarlos con un nuevo producto, codera con velcro. Vamos a ver cómo es el uso correcto. Vamos a abrir, sacamos, abrimos, como pueden ver ahí el producto, sacamos los velcros. Esta presentación cuenta que la parte interna es de algodón, haciendo evitar sudoraciones en la piel. Súper cómoda y súper práctica. Vamos a ver cómo es la colocación. Colocamos el bracito, pegamos el velcro, luego pegamos el otro y lo ajustamos según nuestra condición. Y así es como quedaría, súper fácil, súper reforzable para esos dolores o luxaciones que haya en el codo.